Ya halo, bertemu lagi kembali bersama saya di Mitra Amanah Solusindo Channel ya. Di sini saya akan memberitahu atau memberi tutorial cara untuk pemasangan UTP kabelan dengan strike. Oke, langsung kita eksekusi aja untuk cara pembuatan kabelan dengan strike-nya ya. Begitu untuk alat-alatnya kita gunakan tang krimping, kabel RJ45 ini, cutter, dan juga kabel Belden ori. Oke, kita langsung aja buat ya untuk kabelan RJ45 dengan strike. Ya, untuk langkah awal kita kupas dulu kabelnya. Ini kabelnya ya. Ada biru, oranye, putih, oranye, coklat, sama hijau ya. Oke, di sini kita rangkai dulu aja. Cukup mudah juga untuk merangkainya, kita tinggal pisahin aja ya warna mana dulu. Sini kita buat putih, oranye, kayak gini ya guys. Putih, hijau, ini coklat. Jadi urutannya seperti ini ya. Oke, langsung aja kita potong dulu sekitar 5 cm kita potong ini ya. Lalu kita masukkan RJ45. Oke, sudah masuk ya. Kita tekan saja. Kita tekan yang kuat setelah masuk semua ya. Lalu kita crimping dengan tang crimping. Oke, sudah jadi ya. Sudah jadi semuanya. Lalu kita buat yang satunya lagi. Sama-sama kita kupas dulu kabelnya. Kita buat warnanya yaitu putih, oranye, putih, hijau, biru, putih, hijau, sini putih, coklat ya. Ini ya guys. Kita potong juga sama sekitar ya kurang lebih segini 5 cm, lebih dikit. Kita pasang ya. Kita tekan lagi, kita cek. Oke, udah masuk semua, kita crimping lagi.